Sam 35. Panpihna ngetna. David la. Toupa aw, hon sualte nang sualin, hon doute nang douin, phaw neu leh phaw lian la inla, hon panpih dingin dingin, tei leng phawi inla, hon delhte lam na dalin, ka hinna kiangah, na hondampa ka hi chiin, ka hinna hihmang tuma zongte zahlaksaka hihzumin om uhen. Hon hihsiatna dinga thubawlte taizaksakin, gen ding theilou hialin om uhen. Buhsi huihmut leng bangin om uhenla, Toupa angelin delh zui henla, doih zui hen, a lampi uh mial tak leh nal tak hi henla, Toupa angelin gawt hen, a ziak omlouin hon matna ding un a len uh kokhuk ah a paih gu ua, a ziak omlouin ka hinna kiakna dingin kokhuk a tou uhi. A kiginlouh laiin a tung uah siatna tung henla, a len phah guk ah amah mah awk henla, huaiah kesia hen. Huchiin ka hinna Toupa ah a nuam ding hi, a hotdamna ah a kipak ding. Ka guh tengtengin Toupa mi genthei nan zoh vuallouh lak a humbitpa ahi, tagah leh genthei ahi gampa apan humbitpa nang bang kua a om di, a om, a chi ding uhi. Theihpih diklou hialte a hong ding ua, ka thil theih hetlouh thute a hon dong uhi. Ka hinna in mansuah khopin thil hoih thil siain a hon din hi. Ken bel a damlouh lai un ka puansilh sai ip ahi a, ka hinna an ngawlin ka hihgenthei ngala, ka thumna keimah angsung ngeiah a hong kik nawn hi. Ka lawm hiam, ka unau hiam leng hi hen aw, a tung ua ka omdan ding bangin ahi ka om, mi a nu kah bangin sunin ka kun hi. Himahleh kei ka bai leh amau a kipak ua, a kikhawm hial ua, mi vuak hatte hon sual dingin a kikhawm ua, huai ka na thei ngal kei a, tawp nuamlouin a hon hih ek uhi. Ankuangluina a chiamnuih gente bang phetin a ha uh a hon gawikhum uhi. Toupa, nang bangtan ahia na et ding? Ka hinna hihsiat a tupna lak uah hon hunkhia inla, ka neihsun pen humpinelkai lakah honkhia in. Kikhopna thupi takah kipahthu ka hon hilh dinga, mi tampi lakah ka hon phat ding hi. Ka melmaten diklou tak lah a hon otsan kei uhen, bangmah lou a hon hote leng a mit un kihoupih sam kei uhen. Kituahna thu himhim a gen ngal kei ua, hiai gam a om hiathiatte khemna thute a ngaihtuah zaw hi. Ahi, a kam un a hon kam kat khum ua, ku, ku, i mitin i muta, a chi uhi. Toupa aw, nang na mu hi, daihsan ken. Toupa aw, hon gamlat mahmah ken. Ka Pathian leh ka Toupa aw, ka vaihawm dingin ahi, ka thu a hong um dingin a kihalhsak inla, i hakin. Toupa ka Pathian aw, na diktatna bang zelin vai hon hawmsak inla, amauten hon otsan kei uhen. A lungsim un nuam e, huchibang ahi a kei maw i deih, chi kei uhen. Amah i valh khinta, chi sam kei uhen. Ka siatna tunga kipakte zahlak leh gen ding beiin om chiat uhenla, ka tunga kiliansakte zahlakna leh zumna silhsakin om uhen. Ka diktatna tunga kipakte nuama kikouin kipak takin om uhenla, ahi, a sikha vangphatna a kipakten Toupa pahtawiin om hen, chi gige uhen. Huchiin ka leiin na diktatna thu a gen dinga, na phatna thu nitumin a gen ding hi.